Köy Efendim galiba. bu bizim kendi ineklerimizden diyelim, affedersiniz. Balıklar da yabancı değil, yörenin balıkları. Buradan çifte köprülere geçeceğiz. Arhavi çifte köprüler. Arhavi'de ikinci durağımız Mençune Şelalesi. Borçka Karagöl'den selamlar. Borçka Karagöl aynı zamanda 4. günümüzün son gezi noktası diyebiliriz. Buraya nasıl ulaşıyorsunuz? Borçka'dan sonra Camili istikametine devam ettiğinizde 27 kilometre sonra Karagöl'e gelebiliyorsunuz. Giriş ücreti 13 lira bir ücret ödüyorsunuz girişte. Binek araçlar, pikaplar ve vesaire araçlar için. Kamp turizmi için de Türkiye'de sayılı uygun yerlerden bir tanesi. Yöre halkı tarafından da aynı zamanda mesire alanı olarak kullanılıyor Karagöl. Gölün etrafında yürüyüş de yapabiliyorsunuz. Oldukça keyifli. Biz bir yürüyüş yaptık, çok keyif aldık. Yürüyüşü de tavsiye ederim sizlere. Buradan Borçka merkeze geçeceğiz. Bir yemek yeriz. Arkasından da konaklayacağımız otele geçeriz. Bugün Borçka'da olacağız. Yarın kaldığımız yerden tekrar devam edelim. Kameni Vadisi'ne geldik. Aslında burası programımızda yoktu. Spontane oldu. Sağ olsun benim kıymetli dostum Mecit, Borçka'ya geleceğimi öğrenince hemen buradaki akrabalarına haber verdi. Bizi hemen burada güzel bir şekilde misafir etmeye başladılar. Çok sağ olsunlar. Kameni Vadisi Lazca ya da Hemşince ya da Rumca bilmiyorum. Türkçe anlamı çok kar yağan yer anlamına geliyor. Güzel bir ahşap evde kalacağız bu akşam. Çok muazzam güzel bir gündü bizim için. Yorulduk ama değdi yorulduğumuza. Çok da acıktık. Güzel bir yemek bizi bekliyor. Biz buradan yemeğe geçelim. Yemekte görüşelim tekrardan. Odamıza yerleştik. Şimdi yemek yemeye geldik. Kameni Vadisi'ndeyiz. İsminiz neydi? Kazım Yılmaz. Kazım'la beraberiz. Benim sağ olsun can dostum Mecit yönlendirdi buraya. Kazım Beyler çok güzel ağırlıyorlar bizi. Şimdi ne geldi masamıza? Bu köy Efendim kaymağı. bu bizim kendi ineklerimizden diyelim, affedersiniz. Sağdığımız sütün üstünden aldığımız kaymak. Süper. Bu tamamen %100. Bu da peynirimiz. peynirimiz. Kendi sıkıştırmayla yaptığımız. Bu da nacizane bizim geldiğinizde gördüğünüz o aralardan aldığımız kestane balı. Kestane balı. Şahane. Üstüne de kendi az önce kaymaktan devamında gelecek olan Tereyağı. süt ürünüdür, tereyağı. Tereyağı. Süper. Bir de kuymak. Kendi değirmenlerimizde öğüttüğümüz kendi mısırımız zaten görüyorsunuz orada. He. Fasulyemiz var, mısırımız var. Ya masadaki her şey bahçemizde organik. kesinlikle. Tamam. Dağlık organik birkaç bir ürün daha getireceğiz ilerleyen saatlerde. Tamam. İlerleyen saatlerde derken şu anda yemekle sizi bozmayalım diye. Balığımız gelecek, havuzumuz zaten buradadır, onu da gördünüz. Süper ya. Çok güzel. Her şey organik, her şey doğal, Vallahi her bu şey çok şekilde samimi. ekoturizm dedikleri şeyi biz Lazlara uyarlayarak yapmaya çalışıyoruz. Süpersiniz. Her şey dört dörtlük olmasa da Elinize aklınıza sağlık. sana. Tamam, biz bunları soğutmadan devam edelim bu halde. Kesinlikle afiyet olsun. Eşlik etmemi isterseniz buradayım. Tamam, süpersin. Şöyle mısır ununda, yağda kızartılmış alabalıklarımız. Balıklar da yabancı değil, yörenin balıkları. Şu an sesini duyduğunuz suda yaşıyorlar. Aşağıda hemen havuzları var. Orada yetiştiriliyor balıklardan. Valla çok keyifli ya. Çok keyifli geçiyor akşamımız. Neyse balıklar da soğumasın. Onlara da hemen başlayalım. Bu akşam konaklayacağımız ve şu an yemek yediğimiz yerin ismi Yılvadi Tesisleri.
Borçka'dan bir 10 dakika uzaklıkta. Şahane bir vadide. Yan tarafta da gürül gürül bir dere akıyor. Yani şehirden uzak, güzel bir vadide, huzurlu bir vakit geçirmek isterseniz yemekler çok lezzetli. Konaklama tesisleri de çok güzel. Çalışanlar çok güler yüzlü. İnsan daha ne istesin? Burayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Günaydın. Misler gibi uyuduk. Hatta o kadar güzel uyumuşuz ki kalkmakta biraz zorlandık tabii ki. Biraz oksijen sarhoşu olmanız burada işten bile değil. Çaydan başlayayım. Çay odun ateşinde pişiyor. Tamamen eski usulde. Yine yöresel lezzetler var. Biz güzel kahvaltının tadına bakalım. Ondan sonra çevreyi keşfetmeye başlayacağız. Bugün şöyle yaptık. Sabah Borçka'da uyandık biliyorsunuz. Kahvaltımızı yaptık. Arhavi çok yakın. Arhavi'ye böyle bir yarım gün ayırmayı planladık. O yüzden Borçka'dan yola çıkıp şu an Arhavi'ye gidiyoruz. Tüneller yapıldı buraya. Tünellerden değil de ilk tünele alternatif yoldan sağdan devam ettik. Ve bu güzel manzaranın olduğu yerdeyiz şu an. Burası Can Kurtaran diye geçiyor. Arka tarafta deniz var. Hopa görünüyor. Değil mi? Hopa Arhavi olmasın? Arhavi de olabilir orası, Hopa da olabilir. Bilenler yorumlara yazsın. Aynen, bilenler yorumlara yazsın lütfen. Böyle deniz ayaklarınızın altında. Bu güzel manzarayı görmek için tünellerden değil de sağdan devam edip Can Kurtaran'a gelebiliyorsunuz. Buradan çifte köprülere geçeceğiz. Arhavi çifte köprüler. Oradan da Mençune Şelalesi'ne gidip Arhavi'yi bitiririz. Arhavi'de ilk durağımız çifte kemerli köprü oldu. Bu köprü 18. yüzyılda yapılmış Osmanlı döneminde. Hemen altından da Durul ya da Dumrul Deresi, tam ismini öğrenemedim. Ya Durul Deresi ya da Dumrul Deresi gürül gürül akıyor. Buradan da Mençune Şelalesi'ne geçeceğiz. Mençune Şelalesi'nde tekrardan görüşelim. Arhavi'de ikinci durağımız Mençune Şelalesi. İyi ki de gelmişiz. Hakikaten görmeye değer bir yer. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Arhavi'den yaklaşık aracınızla 20-25 kilometre bir yol kat ediyorsunuz. Sonrasında bir yaya yolu sizi bekliyor. Patika'dan yukarı doğru yaklaşık bir 700-800 metre yürümeniz gerekli. Yorucu bir yol. Allah'tan birkaç tane bank var yolda. Oralarda dinlenip tekrar kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz yola. Pazar günü olduğu için oldukça kalabalık. Aileleriyle gelenler, çocuklar, göle girenler. Oldukça hoş, güzel bir yer. Çok yabancı plaka gördük ama çevreden de buraya hafta sonu için gelenler var. Arhavi programımızda Mençune Şelalesi son yerdi. Buradan tekrardan Borçka'ya geri döneceğiz. Borçka'da henüz keşfedilmemiş bir yere geldim. Bu vadinin ismi Gorgodi Vadisi. Derenin ismi de Gorgodi Deresi. Direkt bu su içilebiliyor. Ve tadı mükemmel.
anlatabilirsin bize burası ile ilgili? Tamamen doğal ve %100 garantili doğal bal. Kestane balı dediğimiz bal mı yetişiyor burada? Kestane ve dağ balı karışımı. Kestane dağ balı. Kalite üstün. Bana göre çok üstün. Şu anda bunun parasal değeri 500-600 liradır bunun kilosu. Evet. Yoğun bir bal yapılır mı? Yok. Azınlıkta olduğu için fiyatı çok yüksek ve çok değerli. Bir insan 2 kaşık balla 24 saat, 48 saat geçinebilir. Vücut organizmayı... Bütün besinleri oradan alabiliyor, mineralleri. Kesinlikle minerallerin hepsini alır. İşte eski insanlarımız bununla beslendiği için arı sütü, bal mumu, işte orijinal balla yaş ortalaması 80-100. Tamamen doğal besleniyor. Asma Köprü'yü de seyretmiyor. Gide gele gidiyor. Evet, tam 5 gündür Artvin'deyiz. O kadar güzel yerler gördük, o kadar güzel anılarımız oldu ki anlatamam. İnanın bunu gelip yaşamak lazım. Biz çok keyif aldık. Siz de izlerken umarım çok keyif almışsınızdır. Borçka'dayız şu an. Son günün akşamı da bu şekilde Artvin'de her şey karşınıza çıkabilir. Sürprizlere hazırlıklı olun. Derenin kıyısında bir akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Menüde alabalık var. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Artvin'le ilgili sorularınızı yorumlar kısmından lütfen iletin. Keyifle yanıtlamak isteriz. Ve son olarak da sayfamıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Artvin'den sevgiler. Burası 64 yaşında bu değirmen. Hamarlanmamın hatırasıdır. Şu değirmeni ahşaptı. Buraya bir sel oldu. Buralar yıkılınca beton tarlaya çevirdi. Ve hayrattır. Kapıda kilit yoktur. Gelen öğütür, çeker gider. Tamiratı, bakımı bizzat bana ait. Şimdi babamdan da bana geldi. Benden de bunlara gelecek. Böyle hayratı devam ettireceğiz. Maşallah. Ne güzel size. Tebrikler. Haydi bakalım. Ellerinize sağlık. Bay bay. Bay bay.